ṭiau hluan in kan ṭian ni te kha. Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong bawm le cawi bu in kan zam ni te kha. Nichuah nitlak ban in chungkhar kan ṭian ni kha ihzan mangchia le si kho ṭung lo. Kan thi mi kan run in te cu lungkuai in tho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khunmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Philh ni um kho hnga maw kan tuukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha. Ho zatomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui hmu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khunmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Vaurawng zawn thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. August thla ni 12 kum thong hnih kum 20 le kum li a si i tucaan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan nih Chinmi Laimi dirhmun in cun a biapi cem mi tu hi kan kan hunh cuahmah lio kan i hmaithlak cuahmah lio a si. Thil dang kong au thiam ding kan si lo. Thantlang Tilim Operation Port Rong a voi linak kha tu hi i dir kan ralkap hna ralhrang he an i dir onh cuahmah lio a si i kha phunphun in tu hi ralhrang lei nih an hriamnam ṭhawngṭhawng an hriamnam ṭha ṭha he he tiah an den cuahmah ve hna i kan ralkap hna zong nih tu hi chet tiah a si khawh ning lam paoh in tu hi an fuh ve hna i cuticun atu hi kahdohnak thawngpang kan theih lengmang mi si. Nunnak a liammi kan pasal ṭha hna upatnak sang bik kan pek hna ti hi kan chim ṭhan lengmang a hau ko. Zeiti awk ṭha lo. Hi dothlennak cu rian lakah a fak bikmi, a har bikmi, a hrang bikmi a si bantukin nunnak pek bak i rianhmi rian a si i hliamtuarmi tampi zong tuhin an um. Cucaah cun kan mipi hna nih hin lungṭhul loin biatak tein kan dirkamh ve hna, thazaang pek ve hna hi kan hau i neihchiah chawva in siseh, bia he hla he kanmah le kan thiam ning cio khan hi kan ralkap hna hi teinak tiang hong kan phakpi kho dingin teinak tling tiang kan phakpi kho dingin kan dirkamh hna cu kanmah kan rian hrimhrim kha si ve. Mah hi kan rian kan kan rian kan ṭuan lo a si ah khan cun mawhphurhnak hi kanmah cungah khan a tlung kho a tlung dingmi khi si. Cucaah tuzan zong hi Thantlang operation hi dirkamhnak hi kan man aupi rih ko lai i kutsamh khomi thazaang chuah khomi nan um ahcun nan thiam ning cio khan thazaang chuah in rak kan dirpi ko rih ti kha van sawm le van nawl ka van duh hna i zan hi ka hin Reverend Si Duh Kam a van kan ṭhutpi i Reverend Henry kha tu kha a van kho ding ha tak maw le a luh khawh si an hnu a van kan join te lai a van i manh lo tuk le kha kha tu hi zeidah kan lawh te lai tu cu amah alawng van si rih i a van kan ṭhutpi khawh mi cung an kan i lawm le Siseh a ah biakku nangmah hi a hramthawknak thlacam ding ka van sawm ta lai le asi ani kan kan pastor tu hi cu a ve ah khan thlacamnak pical deuh kha kan sawm kan sawm te kan fial than te lai cun nangmah nih hramthawknak thla kan cam cio ding ka van sawm. Hello, Dr. Bawi kai lawm thlacam usih. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlakmi Bawipa Pathian, na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing, tuzan caan zong ah damnak he lam na kan hruai i vaurawng tlangaunak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhanmi kan hmuh tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing tuzan caan ah tlang kan aunak nangmah nih kan telpi, bia kan i chim kan ruahnak ah nangmah nih kan telpi, kan hmur kan ka kan veng law na lungfahternak le na ngaihchiatternak bia kan chim sualnak hnga lo nangmah nih kan lam kan hruai ko. Kan caan a hram thawk in a zate nangmah kut thiang a chan bu in Jesuh Khrih na min lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Siseh kan i lawm biakku. Asiahcun hika kan Reverend Dr. Si Duh Kam kan pastor hi ani hi CBCUSA nih department pakhat ah an chiahmi peace peace committee ti ko nung la kha ka van i chinchiah deuh lo min tling kha cu daihnak remdaihnak lei ah committee ah khin an mi hi hruaitu bik si le cu lei kap zong cun chim awk an neih ahcun chim si law cucun a bikin kanmah vaurawng nih kan ṭhut hnawh chan cem tu hi cu kan ralkap hna moral support material support pek khawhnak hnga ding ah khan mipi lei kap hi biatak tein atu hi kan cawl a hau i daithlang lo tein lungṭhul lo bak kan mipi hi kan dir ve a hau timi hi atu i au kan au hnawh chan cem khi si. Mipi kan daithlang sual lai ti hi kan phan mi sin cia khan kha lei kap hoih khan zong khan chim piak khawh kan kan zuam chih te kho le ti khi van Ca chia ka van duh le si ahcun nangmah kha caan ka van pek lai i round khatnak na chim khawh tu khan second round ton biahalnak te zong kan tuah pah ti lai le cun kan caan kan hmang ti lai le biakku zong hlasa ding khan ka tim te la bia chim dih khawh khan ka van chim chung duh. Si ahcun upatnak he Reverend Dr. Si Duh Kam bia chim ding in ka van sawm. Tuzaan ah Lairam lei in cun tuzing ah kan ti lai. Atu bantukin vaurawk zunthil ah biaruahnak ngei dingin nan ka sawm ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ka duh. Vaurawng zunthil nih atu bantukin kan ram le kan miphun caah tlang nan aunak hi thlakhat thil siselaw kum cheu thil hna siselaw cu a si awk a si kan ti hnga. Sihmanhsehlaw atu cu kum thum leng bak kan kal cang i hi chungah zan khat hmanh tlolh loin hi bantukin kan miphun le kan ram caah tlang nan au i bia nan chim i kan miphun nih a herhmi le kan ralkap hna nih a herhmi le harnak a tuarmi vialte hna nih zeitindah an tuar tem timi vialte zong mipi kan sinah na kan thanh khawh peng caah hin khi minung sining in a si lo ti ding khi si. Zeicahtiah vulei cung ah hi bantuk hi a tuah balmi an um lai ka zum lo. Miphun le ram caah kum tampi zan fate hi bantuk ṭhut i cucun kan fale hlasak thiammi hna nih hlasak peng hi bantukin caan hman timi hi a ol lo bakmi si i hi bantukin nan rianṭuannak hi hi ral kan doh lio ah a phi zong kan hmuh pah. Cucun zeitluk in dah kan miphun le kan ram caah nan santlaihnak a tam timi hi a fiang ngai i tuzaan ah hin hi bantuk in rianpi cal tuk miphun luatnak miphun caah zalon daihnak um khawhnak hnga ding i rian nan a khinhmi hi vai ah rian timi paoh cu van a khinh ahcun a tangmi caan vialte khi a kan rawk dih tawn i nan caan ṭha le nan nunnak taktak kha pek in hitihin nan kalpi caah tuzaan ah hin nan sinah lawmhnak chim ka duh. Cucun tuzaan ah kan ralkap hna, kan Chin ralkap vialte hna ral zong an doh cuahmah lio si. A kum bak in a kal ve fawn i atu le bang cu Lairam ah ruahsur le khi khuanal lakah ral nan do i ral an do i mah inn lo te ah nu le pa zong an ngei ko. Mah inn lo te ah ṭhu dir kho in khuasa kho um loin ti le rawl hmanh ah hawi nih chumhmi chanhchommi a ui hnu lawngah rawl thaw ti i chumhmi nih a va phanh kha. Cuticun nunnak men ah ti tluk nawn in tirawl zong nan ei ding i eidin awk hmanh um lo tiang an le ṭam hal tuk in thingtang ramtang ah kan miphun caah ral nan domi vialte ruah ah hin vai ah se thinlung in tuar khawh a si lo. Kan fale vialte cucun ram hruaitu vialte upat kan pek hna. Hi bantukin kan miphun le ram caah nan nunnak pek tiangin rian nan ṭuan tik i ral nan doh tik i harnak nan tuar tikah kan umnak kip cio in kan rak celh lo. Cucun kan ti khawh bikmi cu thlacamnak si thla zong kan rak campiak hna. Le Pathian Bawipa tu nih in veng ko hna selaw ti tu kha chim ka duh i tuzaan zong ah hin van chim ka duhmi cu atu bantukin a thlantlang khua taktak hna ral nan van doh i nan van luh i cucun teinak nan van hmuh zawn ah zeitluk in thlamipi kan a lawmh i cucun teinak hmu loin mual a liammi a thi lo thawng le ai hliam thawng hna kan theih tikah zeitluk in dah kan tuar tem ve timi zong kha theihter kan duh hna. A taktak ahcun ahohmanh nih hin tu bantuk i ral kan doh lio ah kan theih fian ahcun um sawhsawh khawh men ding bak khi a rak si lo. Zeithla si ahcun tuzaan i mipi a kan ngaitu kan biaruahnak ai telmi vialte zong nih ṭha tein van ruat u law ti ka duhmi cu micheu cu nan unau taktak thingtang ramtang ah a um i atu bantukin harnak a tuarmi an um lai. A zapi cu an um men lai lo. Le hi bantuk lio caan ah khin kan miphun ralkap hna nih harnak an tuar i rawlṭam te hal in an um i zen le kuan lakah zeidah ka lawh lai ti i thaizing an caan thei lo. Cucun zan caan zong kha ihnak ah hmang kho lo. Nunnak kong ah thir le phang an ummi hi na u na nau va si selaw, na fa hna va si selaw, zeitindah na tuar hnga ti khi tuchun tu hrawng ahcun fak khun in ka ruat keimah zong. Zeicahtiah Thlantlang khua taktak kha kan van hmuh. Kan fale nih hlan van sak i Thlantlang khua zeitluk in dah a ciamh timi kan hmuh tikah hin lung a fak khun. A taktak ahcun Laitlang dihlak ah Thlantlang cu a dihlak in a rawkmi si. Innlo ṭha ṭha kan timi kha vulei cung ram ṭha kan timi hna innlo tluk in a ṭhami, nak hmanh in a ṭhami a si. Innlo ṭha ṭha million in khati bantukin sakmi innlo ṭha ṭha hna an hawng ciam viarmi hmuh tikah khi thinlung nih a tuar kho bak lo. Nunnak pek in kan fale nih a thar in van lak ṭhannak ding i ralkap hna nan fuh hna, ralhrang hna nan fuh hna i nan doh hna i hi inn le lo chungah rak um in zeitindah si a kan kah ve sual lai maw ti ralring te nan kal ko bu i kha bantuk i meithal in rak hngah peng ve bu i khati nan um kal te pawl hna kan van hmuh i ngaihchiat thawng hna kan van theih le bang ahhin cun kan lungfah hi a zual. Inn le lo kan timi hi a ṭhapi kan neih lo hmanh zongah mah ihzaunak te hmunhma paoh cu vulei cungah hmun nuam bik a si. Thlantlang ah hin mi tampi khua kan sa cio hna. Cucun innlo ṭhapi kan neih lo zongah innlo cu kan dirh cio hna. Thlantlang cu kan khua a si. Thlantlang cu kan chuahkehnak a si kan ti lai, kan ṭhannak a si tiin kan ti lai. Biaknak lei zong in kan chim ahcun kannih biaknak pawl Pathian rianṭuantu kan ca bang ahcun Thlantlang Baptist Church i Bible Conference kan rak tuah tawn. Khi atu bantuk ai ṭhen hlan Thlantlang peng khua 88 hmunkhat te Khrihfabu 88 hmunkhat te kan rak a hlum i Bible Conference hna kan van tuah i khi linsa tuk in Thlantlang khua chungah khua kip in khuate kip in siseh khua kip in siseh khuapi zong siseh hlasak thiam hna zong van sawm in khati bantuk in hlunghlai tuk in Pathian thawngṭha rak ka chimh le rak ka cawnpiak le khati bantuk in Bible conference kan kai te hna le civui te hna kan zawhnak vialte kha a hnulei van ruah ṭhan ah khin atu bantuk in Thlantlang khua mui van hmuh hi thinlung nih hin a celh bak in a celh lo si. Cucaah tuzan ah hi bantuk in bia kan ruah tikah hin atu ah hin ral a do cuahmah mi kan fale rawl lo ti loin ramtang ah ruahsur lakah zanmui lakah umkalnak khoika an ti lam le sul zong um lo kal ngam loin khati khan a umkalmi vialte le thudir ral domi vialte kong hi van ruat ta usalaw upatnak zong van pe hna si ti ka van duh. Cuti bantukin kan ruah ahcun tuzaan ah hin ka hawi ka kom, ka ṭhirual, mino deuh in kan chim lai, hna nih hi tluk in miphun le ram caah nunnak pek ngam i rian an ṭuan ahcun kei hi um sawh awk ka si maw? Kei hi hiti hin Pathian nih ram nuam ram ṭha a kan hruai i thluachuah vanluhnak zong tampi a kan pek i ti le rawl zong kan ei kan ding kho i keimah kai nuamh ahcun a za ko tiin ruat ngam ding kan si hnga maw? Ruah awk ding bak khi kan si lo. Zeicahtiah cun Pathian nih pei a. a kan umpi lam a kan hruai i Pathian nih thluachuah pekmi kan si ruangah pei. Cucun kan ram zong atu bantukin harnak kha a um i cu harnak zong cu atu lio raldomi hna kan pale pawl nih harnak an rak tem ve ruang zongah ramdang ah mi tampi kan pha. Hiti kan chim tikah keimah tein pei ka phanh ko cu nan ti hnga. A si lo. A tlangpi cun Chinram hi a dam lo, Kawlram hi a dam lo, Kawlram ah an him lo, biaknak in zalonnak an ngei lo timi kha biaknak zalonnak ngeih lo te hna khi fak tuk in ramdang cozah nih cun an ruah i kan human right minung nih Pathian nih a kan pekmi right kan neihmi te kha zalong tein an hmang kho lo ti ruah le an nunnak a him lo ti ruah ah khan ramdang ah atu bantukin kan hong chuak kho hna i hi vialte zong hi kan chim tawn bantukin Pathian khuakhan a si. Pathian nih hin an ram ah atu bantuk dirhmun hi fak khun in a phanh tikah an miphun le an ram caah chaw le va suingun, an neih thil, thluachuah vanluhnak an hmuhmi vialte ram ṭha hin phanhter hna ning law cu ram ṭha cun an nunnak hi anmah pumpak in tha le zaang an chuah khawh lo hmanh ah thluachuah an hmuhmi an miphun ah hrawmh hna selaw an miphun hawi, an uannau le hitihin harnak a tuarmi vialte caah ṭhahnem ve hna seh ti kha a kan duh caah kan dihlak thlahmi kan si. A pemi nih cun kan pek kan ti ko lai, sinain pek awk a hngal lomi tampi kan um. Cucu atu lio kan sining cu a si lo. Van ruah deuh ding a simi cu zei can dah ral an do rih lai timi kha ruah a hau. Atu lio dirhmun ah khi Kawl ralhrang hna hi kan tei hna lo ahcun kan Lairam cu a dihlak in hei uk hna selaw na nu le na pa zong kha Lairam an um kho hlei lai lo, na unau zong an um hlei lai lo. Ralkap nih khan fak chinchin in cu hlan i kum 60 kan rak tuar kan ti lengmang mi nakin tam tuk in meithal bak in an dir awnh cang hna lai i cucun hi ti bantuk ralkap nih tei kha kan duh fawn lai lo i kan kah peng ve fawn hna lai caah khan a ummi khika hmun ah tuan i kan tei hna lo ahcun khika i khuasa ṭhu dirmi nan nu nan pa nih khin an tuar kho te lai lo i Lairam hi hngah khawh lomi hmun ah a cang lai. Le cucaah cun hi pin lei zongah hmun tampi zong kha kangh uhnak zong um khomi si. Atu lio ah hin caan a um lio te ah hin khi daithlang loin rianrang deuh in i hnawh zong kan hau i cuticun chaw le va suilingun a herh lio ah a taktak ahcun ralkap tam ngai kan nei ko. Kuan, zen, tlamtling te nei hna sa, meithal ṭha nei hna selaw tirawl ṭha te ei ding kho in thalazang an ngandam khawhnak dingah khati khan cawm ken le ti le rawl pek khawhnak kha kanmah nih kan tuah khawh hna ahcun rianrang te zong khin an tuah khawh dingmi luatnak kan Lairam ah an tuah khawh dingmi si. Lairam cu a fa ngai, kan fing kan tlang ah ralkap ummi kha kan dawi thlu hna ahcun Lairam ah ralkap dang an hong kho ti lai lo. An hon ti lo hnu cu Lairam cu a luatmi khi si ko. Mi nih a Lairam a luat, luatnak kan pek, independence kan pek ti zong hau la lo, a luatmi a si ti zong hau la lo, kanmah tein kan uk ah cu a luat khi si ko. Le khati bantuk tiang khi ruah in a rianran khawh chungin hi ralkap hna kan ṭhawl hna i Thlantlang peng hrimhrim i atu Thlantlang i ralkap pawl zeimawzat cu khi tei in si cang i kan ralkap hna in an tei cang i hmun tlawm te lawng kha tang i hi zong hi an tei hrimhrim hna lai i tei ding zong in kannih zong nih kan ṭang lai i cu pin lei zong ah Lairam ralkap umnak hmun paoh kha kan ralkap hna nih an doh ṭhan hna le Lairam cu a rauh hlan ah khan a luatmi ram si ko lai. Si kho ding tu in tuzaan bantuk ah hin caan kan neih lio ah hin chaw le va sui le ngun na neihmi kha rak ka siang ko law cuticun kan miphun le kan ram caah hin kan miphun luatnak caah hin na thluachuah vanluhnak he na innchungkhar in hihi ka ngei lo hme cu ti kha ti ruam loin hi lio caan ah pei Bawipa nih hika hmun ah hin khuasa ṭhu dir in kan miphun le ram caah thlahmi le kuatmi le thluachuah pekmi ka si ti hi hngal u selaw tuzaan ah hin kan ram kan mipi vialte zong hi luatnak kan hmu lai i kan ram hi duhsah duhsah in kan van sersiam khawh lai. Khati bantukin liberated area hi kan van neih i Thlantlang peng dihlak zong hi hawi hlan ah liberated area hong si tikah cun kan fale sianginn kai in duh tuk cang. Kum li chung siang kai loin hi COVID zawtnak he an um tikah kan fale bak nih an celh lo. Kan fanau le nih an celh lo. Laitlang ah kan tlung pah ko. Kan tlun tikah kan hmuh hna. Sianginn kai lo kha har bik in ruah. Vawlei cung chan ṭha kha an hngal ve cang i cucun kum zeimawzat chung NLD cozah nih Kawlram a rak uk lio i chan a hong ṭhat deuh i kan ram a huncho deuh lio caan ah khan thil vialte vawlei cung si ding cu hngal dih cang hna kaw. Hiti cacawng lo hna an van um i hiti vai ah rianṭuan awk le um lo, rianṭuan khawh le si lo, duhnak hmun zong kal khawh lo, khiti ralkap hna ṭih in khoika hmun paoh kha thonginn bantuk i a can peng rih ahcun fanau le kan neihmi vialte hna kan miphun pei fimnak cawng kho ti loin an lohtlau dih lai hi. Cucaah kan Thlantlang peng hi liberated area van siseh, atu cu kan doh lio si caah tilim operation palinak si. Hawi hlan ah hin van luat seh. A van luat hni ahcun Hakha lei in an kham khawh cang hna lai i an hong ti lai lo i Thlantlang peng tal in cacawnnak zong kan van nei i sizung hna zong kan van tuah i harnak a tuarmi dang hmun dangdang meuhde dang in an hon ve zong kha an hong zaam van van a dor khawh ve ding zong kha a herh te lai i cuti bantukin kan fanau le vialte zong ca an cawn i fimnak an kawl ahcun minung kan chan hi harnak kan ton lio ah ai peh kho lai. Cucaah cun kan ram hi biaknak in Pathian zumhnak he a ṭhan ṭhan khawh nakhnga ding le cucun Pathian nih cu hlan zong ah thluachuah vanluhnak a kan pek i inn le lo ṭha ṭha zong rak sa kho in thluachuah pekmi kan si lio ah hi pin lei zong ah hin cu kan sining nak ṭha deuh in kan van hlam ṭhan khawh nakhnga ding le Thlantlang khuapi van a ser khawh ṭhan nakhnga ding le cucun Thlantlang peng dihlak zong ah khati khan hnangam lungdai tein nunnak kelte kha kan hlam ṭhan khawh nakhnga ding ah hin tuzaan ah hin fanu fapa hna dawtmi fanu fapa vialte hna kan miphun nih an herh tuk dakaw. A kan kilvengtu a kan zohkhenhtu kan Pathian bak nih hin an chimh lengmang ko hna. Atu bantuk zong hi vaurawng zun thil hmang in Pathian nih hin Bawipa nih an herh ti kha keimah nih kan herh timi kha Pathian nih an chimh peng ko hna. Pathian nih cu a dawtmi Israel mi hna kongah ai thlak peng. Kannih zong Jesuh Khrih in amah fa ah thim i cohlan i a fale kan si caah khan amah zumtu hna Chinmi nih hi ti bantuk harnak ton ding cu Pathian nih a celh lo, a ngaihchia. Cucaah cun Bawipa nih hin an sawm peng hna ti kha a hmasa bik ah chim ka duh si kai lawm. Si kan i lawm tuk hringhran. Si Reverend Dr. Si Dukam hi hi kan miphun ca hin suttung pakhat bantukin rian a rak ṭuanmi nih le nang a neimi a si i bikin hika ah kanmah Khrihfabu hi a si i atu Mizoram lei i he kan i pehtlaihnak hnga ding ah hin Pathian nih hlam a rak chim ti awk khin ki hawi zong soisel zong rak tong pah cu tiang cun Lawngtlai lei cucun Mizoram lei kan i pehtlaihnak ding ah khin vision a rak nei a rak nei ti ko si lo. Atu mah kha atu hi bantuk thil kan van ton taktak tikah hin khan nih khan rian tampi a van ṭuan i atu hi bantukin Mizoram hna cu tu lio ah kan i dornak taktak khi khi a yeih a kan petu thadem a kan petu Pathian thluachuah kan donnak hrampi a kan van i chuah le cucun hika America zong ah hin atu CBCUSA kan ti lengmang mi a dir khawhnak hnga ding ah khan amah pumpak zeitluk in dah a rak i pek i caan a pek i kanmah Khrihfabu zong he kan rak i pek i ti khi a kan a thei mi an theih lai, asinain a thei lo mi an thei lo men lai. Hi kan miphun caah khin pical taktak in neh le nang rianṭuannak hmual nei taktak in a rak kalmi si ti hi caan karlak te ah khan keimah pumpak in ka hmuh ning te kha van chim ka van duh i tuzaan caan man kan ṭhutpi khawh le kanmah vaurawng zong thazaang kan pek, atu kan mipi zong nih khan kan bia tete hi kan rak ngaih thiam ko lai. kan thazaang kan rak hmang ko ti ruahchannak ka nei. Le biakku hlasak hlan ah a ve ah Pu Van update hna zeital na neihmi um maw? Mipi hi kan daithlang deuh sual lai khakha a um na um sual ahcun. Hello siseh kan dothlennak nihin ah uh, online ah a um dih ko cang i zahan zan zan ṭim tiang ka hngak. Uh, kan khua zongah dei tiang hliamtuar kha an hngak hna i khuanu khuapa zong it loin khatakhan kan um cuahmah. A thuat in kan i thuat cuahmah. Kan kan ramleng lei kan ṭan ning hi a nem ngai deuh mi khi a ziam mi khi ka van lawhter ngai. Kan au zong cu a sau pah cang le si a si kho men. Ziahmah tiin kan um hnga ti ka ruat ngai. I atu ah kan pastor pa nih a chim bantukin u le nau taktak, fale taktak hi dirhmun an dir ahhin zeitindah zei khi dah nu le pa hna an lawh hnga timi ruah lo awk khi a ṭha lo. Ka it bak lo. Cu dirhmun kan dir lio ah fak deuh in zeidang zeidang tuak rih loin hi zawn ah hin van tuaktan deuh ko usih ti kha a hmasa ah ka van chim duhmi si. Le update ka van tuah lai i atu ah up, hliamtuar cu nikhat hnu nikhat in van i chap thluahmah a si tikah Melbourne APC Khrihfabu nih hi hliamtuar caah tiah Kawlram tangka in ting 100 tu bak kha an van pek. Kawlram tangka in mu i an cungah kan i lawm tuk. An Khrihfabu zong Bawipa nih lamhruai chin hna seh ti kha kan thlacampiaknak si. Ting 100 Kawlram tangka in ting 100 an van pek. Kha kan i lawm tuk. Cun ka van thanh lawlaw ko lai. Australia phat i company pakhat sathahnak i rian a ṭuanmi hna nih thlantlang lak lo cu a si kho bak lo tiah an ti i an group ning tein an min tein ka van rel lai. Van Lal Lian dollar 100, Ṭial Hram dollar 50, Lai Mawng dollar 100, Hmun Thang dollar 50, Zato dollar 50, Hleithluai 50, Hmun Lian 50, Ngun Za Lian dollar 50, Daniel 50, Ngun Za Mawng dollar 50, Bawi Uk 50, Sang Or 100, Sanni dollar 100, Cung Thawng dollar 50, Ramhei dollar 100, Suizing dollar 50, a zapi tein dollar 1050 a si. Kan i lawm tuk kha kutbengnak he van lawm ṭhan si. Kan i lawm taktak khi si. Mah vial cu si. Pakṭha bawi kai lawm. Kan i lawm kan i lawm taktak si. Tuzan bantuk hi cuti in khi bantuk update tuah ding kha kan hnabei khi a sei tuk lo. Kan hnabei sei tuk lo lio ah atu bantukin update ṭha ṭha nan kan pek khawh le pavan nangmah cu zong an i lawm. Australia leikap in a van ṭang ṭan man lami na thazaang an chuahmi hna nan cungah khan kan i lawm tuk. Hi kan kan ralkap hna hi kan dirkamh bak hna hau ko. Material support, moral support a pahnih bak kin kan dirkamh hna lo i ral te hna seh ti kan lawng kan duh i an cun a fair lo tuk kha kha ningzak a si. A phung zong a si lo. Kha cucaah cun an an nunnak an thap an thap taktak an thap le an nunnak a dih bak taktak cu tu ah hin kha an theih ko cu. Kan nunnak a dih kho ti an theih ko. Tuzan le ni ka tla men lai ti an theih. Tuzan khua ka dei men lai lo ti theih bu bak kin an ton taktak mi kha si i cucaah cun zoh sawh kan ṭha hrimhrim lo. Kei update pakhat te ka ka mi cu ramkio thau van thawh lengmang mi si TDF operation ca dollar 50 cuti cu ke update kan neih chun si ve. Kut an beng piak rih hna usih kan lawm tuk. Update ding ti kan pe kho lo kan lawm ko hnga. Si si ahcun tucun piak ku sa ding ka van sawm. Hello, Dr. Boy, kai lawm. Uh, atu i ka van sak dingmi hla hi Mitthli na zur ai maw Thantlang timi sel a phuahtu hi Phun Lian Cung a si. Thinlung fak in rundai tangah kan hram ai cang e. A fak ce hlei khun tuk e ralhrang vang ah nunnak le khan tiin kan rian mi kan khua zung aw kan philh kho lai lo kan semnak khua aw biangno mitthli ram zura khuaza bang tuya Sian tlei lo ngakṭah kan luat maw kan ṭhang tiar mai maw cung khua sing aw kan hnem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak ah canter hram ko. Maw khuazung dawh aw nuam chialma in kan rak len na zatong khawh lo in na chiam ruangmang ai mu mitthlam ah na cuang tawn tu in len nuam kan ser na Vutcam cam ding cu kan inn siang hin lo. Biangno mitthli rial bang zui ai, khuaza bang tui ai. Sem kai lo ngakṭah, kan luat maw kan cam phiar mai. Maw cung khua zing aw, kan hnem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak a canter hram ko. Arbang kan vaihnak hmun kip in run in le zalam khuazung dawh Thantlang thlam hal kan dai hin lo. A liam cia kan tuan bia philh khawh ni um ṭung lai lo. Na kan hlam tuk maw kan in ngai tuk cang biangno mitthli riang bang zui rai khuaza van tui ah sem kai lo ngakṭah kan luat maw kan hrang kiar mai maw cung khua zing nu aw kan hnem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak a canter hram ko. Kan pipu rosung maw khua le ram kan semnak aw zauk phung thar he kan in oi ṭhan lai mu. Kan biakruun le zeizong vialte cu thiam ko hmanh law kan in thar chuah lai na chung chuak hna nih biangno mitthli rial bang zui lai khuaza van tui ah sem kai lo ngakṭah kan luat maw. lawm. Kan i lawm hran. Cungte a bia le hla zong cu a van i rem le nangmah caan kan in pek ta la. Hello, siseh Dr. Bawi tampi kai lawm. Se atu biakpu hla van sak mi he zong cun kan dirhmun hi van ruah awk ngai hin um le. Asinain tuzan ah hika hin kan pa Reverend Dr. Dukam nih a van kan telpi i tuan deuh ah khan nangmah zong nih tlawmpal konglam na van chim caah khan tlawmpal te tuzan hi caan ṭha van lak ta dak ve i van chim ta ka duh. A ruang cu mipi a kan zohmi nih hin kan pale pawl an sining tete zong hi a tlangpi khin cun kan theih pah hna nain a chunglei deuh thil zeimawzat tete hi kan theih tawn lomi a tampi caah khan kanmah le kan theih khawh zawn tawk cio in tuzan te hi zei kan ti la caan rem bantuk te hong si caah khan lawmhnak bantuk tein upatnak van pek ta ve ka duh i cucu tawi tein van chim chih ta ka duh ve. I nihin ni ah hika hin kan pa nih a kan ṭhutpi i a cungah keimah pumpak in an fanau le dirhmun in ka van i lawmhnak te le a hlan ah zeitluk in dah kan miphun caah vision a rak neih timi kha Dr. Bawi nih a van chim ko nain van peh chap te ka duh ve mi cu khuachak le khuathlang kan i pehtlaihnak kong ah he tiah amah le si khawh tawk tein a rak i zuam. Cu lio ah cun a ngaite kan ti si ahcun soiselnak phun zakip he zeimawzat cu caan a rak hmang ve nain sihmanhsehlaw hmailei ah zeitindah Pathian nih a rak umpi kan ti ve ko lai cu Pathian nih vision rak pek ve i i inn bu tein lungsau tein kar a kan hlanpi lengmang i nihin ni ah cun atu bantuk dirhmun hna kan van dir tikah zeitluk in dah an rak temtuarnak zawn tete kan theihpiak hna lomi kha Pathian nih thlaw van chuah i zeitluk in dah u le nau ṭha kan van can hna. Cun nihin ni ah khattelei kam kan van chim rih si ahcun CBC USA kan timi pi hi CBFA kan rak ti lio cu lio chan in nihin ni tiang a rak thawk in nihin ni tiang um ciomi kan rak si caah khan zeitluk in dah theithiam deuh loin zeimawzat mino zong sia a hawi le kom dang zong nih rak um lio ah vision lianpi nei in har ngai in amah keng in rak phurh hei ti ko usalaw hiti kan van ti tikah minung hi a caan ahcun a thangthat kan i thiam lo sual zong khi um kho tawn le kan palhnak um si le kan theithiam te u law kan theihmi chung tein van chim ko usih law a olnak in soiselnak phun zakip he lungsau tein thinfual tein a rak kan karpi ciama i nihin ni tiang nihin ni ahcun a ngaite kan ti si ahcun CBC USA na hi kan miphun ah suttung bantukin kan i hngalhchanmi a hung cang. I hi vialte cucu zeidah ka van chim duh kan ti si ahcun tuzan ah kan ṭhutpi mi kan pa nih hin a ngaite kan ti si ahcun a thil hi zei thil paoh hi a hram rak thok le damti rak pah hi zeitluk in dah a har ti kha a theimi tampi kan pa le lak zong nan um lai i kanmah te hna mino ngakchia hmanh nih kan hmuh khawh tawk ah tampi an tuarmi kan theih. Sihmanhsehlaw a phi a hung chuakmi zeitluk in dah kan miphun caah kan Khrihfabu caah a ṭhat te la ti kha a rak cuan cia i nihin ni ah theipar ṭha kan hmuh tikah an ṭuannak a rak tuarmi vialte aho nih kan theihpi lo zongah a poi ah chia lo tein a theipar kan hmuh ah ai lawmmi kan pa a sinak te kha tuzan ah khan vei ah Dr. Bawi zong nih na van chim caah khan keimah zong nih van peh chap ka duh i atu bantukin kan pale hna har nan rak tuarnak le kan rak hngalh khawh lomi mipi nih kan rak hmuh khawh lomi thil nan rak hmuhmi cungah lungsau taktak in har tuar ngai in bianek biafi tampi ing in nan rak tuarmi vialte nihin ni ah theipar tampi kan van hmuhmi nan van hmuh tikah kha vialte thlau in lunglawmhnak he nihin ni tiangah nan kan kalpimi cungah kan i lawm tuk ve timi te le kan dirhmun nan rak dirhmun te kha nihin ni ah mipi cheukhat zong nih van theih ve dingah cute cu biahmaiṭhi bantuk tein kan pa nih a van kan umpi lio si caah kan van chim ta ve ka duh. I hmailei le bang ahcun a tlangpi deuh te lawng kan chim i a detail deuh zong kha ni ni khat khat ahcun chim caan le rel caan kan nei cio te hna lai i kan pa le nun khasaunak Pathian nih lam in hruai hna seh in pe hna seh law saupi hong kan nunpi u. Vision ṭha ṭha, ruahnak ṭha ṭha, thinlung sau, ruahnak sau nan neihmi vialte hi tu le fa ca zongah hong kan thlak dingin hong kan dirpi ko u ti te kha hika in kan paduh a van kan telpi ca te cu van chim ta dak ka duh i khattelei kam ah tu a biakku nih hla van sak bantuk khan atu lio kan dirhmun kong te hi tlawmpal ten van chim ta ve ko ning law kan mipi nih hin kan theih dih. Atu hi online ah hin hmun kip ah hin kan au i bia le hla hna le bang hin cun khattelei kam ah hin chim ding zong um ti lo tluk in mipi nih hin bia hi kan theih ko cang. I asinain cu kan theih ko kan ti bu ko zong ah cun a cheukhat cu kan thinlung hi ai hlau kho lomi hi kan lo peng ko. I kei hi thawngpang ka hlat ngai peng ve tikah zan zong kan i hngilh kho cio lo, nan i hngilh kho cio lo. Atu an kan pasal ṭha hna, kan ralkap hna hi cu ralkap an si lo um ta rih ko seh. Atu ah tutan kan operation ah Tilim Operation 4 ah hin zeitluk in dah kan pa le kan timi hna kum 60 in kum 70 karlak hrawnghrang a simi kan pa le hi atu an zeitluk in dah an cawl tiah cun kei kan i chawn peng hna. An line te hong lawn paoh an ka chawnh tawn i rawl an chuan piak hna. A fawi bak lo minung 700 800 ca rawl chuan timi thil ol si lo. He tiah an tuar ning hi khuaruahhar bak si. Cu bu ah cun tei an duh tuk ve. Cucaah cun cu kan pa le a tar cangmi kan timi hmanh nih cun a si khawh chung in an sining vialte i pek in ruahsur lak le atu ah hin a ngaite kan ti si ahcun ram ṭha ummi nih cun ruahsur le cangvat thei ti bantuk te hna kha kan thei ti lem lo nain hlan lio kanmah in a cunglei deuh minung nih cun nan van theih khawh cio ko lai. Atu bantuk furpi i mei va kau i rawl va chanh te hna a ol lo ning khuaruahhar si. Cu tluk tuar in cun kan pale vialte nih an zeidang kan ṭhathnem ve lo hmanh ah kan fale hna an rawl chuang te tal kan si khawh ahcun a ṭha tiah cuti te cun rawl an chuanpiak hna. Nungak tlangval hriam a nei lomi zong nih an tha thawhnak ah tiah anmah bak cuticun hriamnam nei lo bak in an ṭhutpi hna. Cu tluk bak cun an ṭan lio si. Nai ah khan Dr. Tawk Bawi nih a kan chimh cang kha. Kan miphun hawi a simi hna atu ah phaisa te hna anmah nih nei hna hmanh hlah selaw concrete nawn hmanh in atu ah khin phaisa te an i hlawhmi in cuticun an ṭang. Cu lio ah ram ṭhangcho ah a ummi, ram ṭha a ummi kannih nannih te u le nau tampi atu ah hin kan thinlung zeitindah um hnga? A cheu cu a pe bakmi nan um ko nain a cheu a daithlang deuhmi kan um rih ko rua tiah kei cu ka ruah le hi zong hi fak deuh pin van ruat hram ko hna usih. Kan nu le kan pa a simi nih kan fale kan nau le a simi vialte nih an sining dihlak pek na tutan ral an doh cuahmah lio si. Hi ral an doh cuahmah lio ah hin a ngaite ti si ahcun Laimi cu kan chim lengmang bantukin thih kan i siang lo tuk. I a ngaite kan ti si ahcun kanmah nanmah cio bantukin nu le pa nih fale an dawt bakmi hna, an dawt cuk bakmi hna si. Atu i ralhrang pawl nih an umnak inn le lo pawl zoh tikah le annih nih khati khan tei ṭha ṭha an um tikah kan pasal ṭha pawl hi a ngaite ti si ahcun zahan zan zong nih kap cuahmah i thihnak bak a si ko ti an theih na bu bakin an ṭih ṭialmal ve na bu in kan ram nih a herh teh kan miphun nih a herh cu teh tiah an i thawh ṭialmal peng ko. An thi thluahmah ve ko atu ah hin. Cu tluk bu i thihnak bak pah an pah tualmal lio ah kannih nannih te zong nih hin a si khawh chungin an nunnak kan khamh khawhnak hnga hna ding le cun an dirhmun fekfuan deuh in an dir khawhnak hnga ding ah cun chaw le va te van pe hram hna usih law an nun kan khamh khawh ko hna hnga. Hriamnam ṭha deuh van zalh piak kho hna usih. Atu ah kan chim lengmang bantukin drone in hetchet an kah hna, hetchet tiah bom an thlak cuahmah ve. Hi vialte hi a man a tam tuk aw. Bom pakhat ser ah hin dollar tor le cheng a dih ve. Kan drone an thlakmi hi drone pakhat ah tam tuk a dih. Hi vialte hi a ngaite kan ti si ahcun kannih nannih ramleng ah ummi hna Pathian nih thlaw a kan chuah tiah ai ruatmi hna minung vialte nih hin a ngaite kan ti si ahcun dollar 1500 rian a ṭuanmi te nih van tho cio kho usih law drone hi a za hmanh in olte kan nei kho. Bom an sermi hi tor le cheng an nei kho. Kan pasal ṭha hna nih hin a ngaite ti si ahcun atu bantuk ah hin an kulh hna hnga le bom in te khan an thlak hna hnga le an nunnak zong hi an him ko hnga. Cu tluk dirhmun a si ko lio ah a ngaite ti si ahcun phaisa kan thawhmi hi tuak hmanh u. Keimah hi Chinland Club zong ah siseh, Vaurawng zong ah siseh, a kenkip lo ah phaisa kan thawhmi vialte a theitu ka si. Kan thawhmi hi a ngaite ti si ahcun a tam ngai bantuk ah khin kan ruat nain a cheukhat nih cun kan phaisa thawh cu a tam ko ee tiah kan ruat nain ṭha te kan ruah taktak a si ahcun a ngaite ti sin a tam lo ngaingai. Ṭha tein inn khat le rian ṭuanmi nih hin dollar 1000 hi tho kho selaw kum khat ah dollar 1000 tho kho selaw million 30 a chuak ding si. A ngaite ti si ahcun million pahnih thum hmanh kan chuah kho lo cu teh nihin ni tiang ah. Cucaah cu atu kan dirhmun zoh tikah hin a tho ngaimi kan lo nain kan tho taktak lo. Cucu luat cu a ngaite ti sin atu bantuk ah luatnak timi cu a man a fak tuk kan ti i nunnak pekmi hi vawleipi nih a cham kho lo, a caw kho lo kan ti cuahmah lio ah kannih nih kan dollar thongkhat hnih te zong kan sian ve ṭung lo ah luat ko usulaw ti kan duh lengmang mi hi a ngaite ti si ahcun Pathian kan zum kan timi zong hi zei level khi dah kan si ne hnga? Ram kan daw kan timi zong hi zei level khi dah kan thinlung nih hin a dawt tak ne hnga ti hi ruah ngaingai hau. I tuzan ah van in sawm hna ve ka duhmi cu a taktak kan ti si ahcun tutan ah kan pasal ṭha hna kan timi kan nusal ṭha hna ramtang ah thihnak hmaichon bak ah a um komi an pah cuahmah mi hi a ngaite kan ti si ahcun na fanu na fapa kha van siter ve phot hna law asilole na nau le na u le na ṭa le na far le van siter ve phot hna law atu ah hin hi ral hmai bak ah an dir ko cuahmah mi hi na mitthlam ah van cuanter in nangmah nih a taktak in van i tuarter ve taktak ahcun kan dollar thongkhat thonghnih te hna hi cu a ngaite ti si ahcun kan sian tuk ding khi si ko hnga. Cucaah cun dollar thongkhat thonghnih zong a siang lem lomi miphun kan si ko si ahcun luatnak zong hi khi zei kan ti la hmuh ding i kan i ruahchanmi hi i ruahchan ve lo a hau ding phun khi kan si hnga. Cucaah cun a ngaite kan ti si cun Pathian zong nih kan thinlung a zoh ve caah hin tei hi kan duh taktak maw, luat hi kan duh taktak maw ti hi kanmah thinlung bak ah ai hngatmi si. I dollar thongkhat thonghnih zong kan thawh ve lo si ahcun thla kan cam zong ah kei cu ka zum lo. Pathian cu thinlung zohmi a si caah kan leng pathual sawhsawh men in kan ka pahle sawhsawh men in thla kan cammi Pathian nih a kan leh lai ka zum lo. Cucaah cun kan thinlung tak i kan ram le kan miphun luat taktak seh kan ti i thla kan cam vek a si ahcun kan pek ve, kan chanh ve hrimhrim i kan i tel ve hrimhrim a hau. Cuti kan tuah bak si ahcun a ngaite ti si ahcun zeizong vialte thil ti khotu nawl neitu Pathian kan timi nih a kan dirpi hrimhrim ding, teinak a kan pe hrimhrim ding hi a fian ko caah hin tuzan ah van in sawm hna ka duhmi cu kan thinlung Bawipa nih a hngalh caah hin kan thinlung taktak in tei kan duh maw, luat kan duh maw ti kha van i check hna usih law tei taktak kan duh ko si ahcun ahohmanh um sawh lo tein dollar thongkhat thonghnih tal hi cu tukum chungah ka pek ve hrimhrim a hau timi lungput te he tutan kan dothlennak ah hin kan mipi dihlak i tel hram ko hna usih ti te kha cute cu challenge van tuah pah tein van chim ka duhmi siseh a herh sisi le a hnu deuh ah kan van peh ṭhan lai tampi kai lawm ei. Siseh, kan i lawm tuk. Si kan dothlennak ṭan lak herh ning kong si cungte nih khan cangvat kongkau hna ka van chim le a taktak ah nai khan a chimmi ka van theihmi cu cangvat a tam khawh ning atu lio furpi i kan ralkap hna an um an an ṭhuttonak hrawnghrang cangvat a tam khawh ning le cangvat hi solfa an thiam rua an ti an awn fawn cu an ti an awn le ti an on ning zong khi mu phun phun khin an on hnan chet ngai ti kha kha cangvat mu kha kha an thawng hmanh hin zaran hi cu khi ṭih nung mu cangvat hmanh kha zeidang bom le vanlawng thawng i bom thlak thawng te pawl hna hmanh khi kan i nek deuh cang an ti hi cangvat nih a seh ning hna hi mu cu bak cun khua an sak cuahmah lio a si kha kha a phunphun harnak hi cu an tling cikcek tein kan ralkap hna nih hin an an tuar tu ah hin ṭih ding a tling phan ding a tling cu lakah cun tu khua an sa cuahmah ko le mipi hna nih hin moral support kan timi lungṭhawnnak hrimhrim hi biatak tein kan i zuam hna a hau i vaurawng zong zan chiar te kan i hnek hnawhchan cu kan ṭhut hnawhchan cem hi kan cu chawva he biapi tuk ko nain kan in dirkamh ko hna i ti i mipi nih kan in dirkamh hna timi langhter peng ve khi a si khawh chung cun kan duh. Le cucaah cun hiti hi cat ti i vaurawng zong dongcat lo te i ṭhut khawh kan i zuam pengnak a muru pakhat cu mipi kan kan hi kan mipi nih dongcat lo tein kan in dirkamh ko hna ti langhternak hi pakhat a si i cucaah view tu zong nih hin rak kan view ve ko u rak kan zoh ve ko u bia rak ngai ve ko u hlai rak ngai ve ko u kan dothlennak ca khan nan lung nan thinlung hlinh ve ko u timi khi kan kan ṭhut hnawhchan pakhat khi a si ti zong kha van tanh ta ka van duh ve. Le tunai kha kan vaurawng ah vaurawng tlang kan au ka tiin i a ran thawh pengmi si le dar peng nih dollar biakku zanga kha zei na min na sakmi kha na philh cang maw zei khan si kha Ngaramh. Ngaramh si ngaramh na tlaih dar peng sinin pu a si ko la dah ka ti pu dar peng he ti tawn le mu le amui amui zong hmuh ka duh ngai hi hi le nan khua hrawnghrang hna kan rat tik si kan rat tik si ahcun dar peng ka si ee ti van chim te law van in hmuh ve le hman hna in thlak pi hi kan duh ngai ve rong cu vau rong hi tangka van thawh tawn kan in chinchiah bak cang hna cucun ho paoh nih khin lai lei khuate zong nih kan in chinchiah cang hna an in theih cang hna vau rong tangka van nolh pah tawn cangmi pawl cu luk cun khi mi thinlung ah khin nan um ve cang le kan lawm tuk kuran beng hna usih mu. Kan i lawm. Asiahcun hi ka kan Pastor Reverend Dr. Sidu Kam sinah hmai kan man hoi ṭhan lai i si nangmah second round hei ti ko si law atu hi nan committee kha min zei si cu tu kha Peace and Justice Committee o si CBCUSA ah hin biatak tein dothlennak ca an i telnak ah hin committee phunphun kha an um hna i cu atu hi Reverend Dr. Sidu Kam hi Peace and Justice Committee le ah hin lutlai hruaitu bik a si le Reverend Henry Van Ceu Lian he khan a bik cun rian an ṭuan ṭi. Anih kha a van lut ding san ruahlopi atu kha lulai ci ku ah khan emergency in a relrem lonak a van um caah khan a van i tel kho ṭhan lo. Le caan ram caah a van kan telpi ṭhan te lai tuzan hi amah lawng thi dawh si cang tu tiang a luh khawh lo ahhin cun le si amah ka van sawm ṭhan lai le Peace and Justice Committee lei kap zong khan hma nan laknak cucun zeidah nan challenge bikmi hna, nan i harh bikmi hna zawn nan lungning in thil a kal maw, a kal lo maw, ti bantuk zong siseh, khali kap zong kha van kan chim chih kho pah law, ti zong kha ka van in nawl chih duh. Te, kai, kai lawm tuk. A voi hnihnak zong van chimnak caan ka van neih ṭhan caah se Pathian min ka thangṭhat i Vaurawng zunthil upa vialte zong nan cungah lawmhnak van chim nolh ka duh. A hmasa deuh ah hin tuzaan hi Peace and Justice kong van chim hlan deuh ah tuzaan ah cun kan raldohnak hmun hi Thlantlang peng, Thlantlang a si caah khan Thlantlang pengmi kha challenge ka van duh deuh hna. Zeicahtiah khi kannih hi ngakchia cu kan si ti lo i upa tar khi cu kan si fawn lo i chan karlak ah a nung rihmi a dam rihmi kan si. Cucaah cun zeitindah kan si timi khi van theih khi a hau tiah ka ruah. Kawl ralhrang nih Kawlram kum 50 kum 60 a uk chungah Kalaymyo in Hakha tiang ah khin cement lam a rak tuahmi cu meng nga ruk hlei a rak si lo. Cu tluk cun Laimi cu, Chinmi cu sifak ko hna seh, lotlau ko hna seh, ṭhangcho hna hlah seh, hiti hin uk ko hna sih ti bakin a rak kan zohmi kan si. Le cucaah cun cozah nih zeihmanh sersiam piak lo bakin a um tikah mah tein rak ṭan lengmang khi zeipaoh a si. Vai ah Thlantlang le Hakha kar lam khi Thlantlang peng dihlak khua 88 nih rak cawhmi si ma khi. Le cucu kanmah hna kan ngakchiat deuh lio, kan no deuh lio sala kan tlangval rih lo. Cu ahcun kan pale pawl cu riahcaw an rawnh i tita te hna, timit le tita karlak hrawng vialte hna khi vai tu hmui bak in lam an rak co. Tita hrawng hna khi lung khi le a tam cucun iltlang a sang tuk i an lam cawhnak kong an chim ahhin hi zeitluk in thlan rak tuar tem timi khi tuzaan an kan fale nih rak thei lo ti ka duh. Atu cuka hrawnghrang vialte kha hnupi lawng ah lam ṭha a hong cang i olzaang deuh in kan kal khawhmi si le makha bantuk lam kha kan fale nih hin pi le pu nih nu le pa nih zeitluk rethei in dah an rak cawh i Thlantlang peng hna an rak ser timi khi theihter kan duh hna. A ngaingai lo ahcun tuzaan ah hin keimah pumpak dirhmun cu ahohmanh hi kan miphun ah hin ahohmanh ka huatmi hna an um lo. Si kho selaw i daw dih selaw ti ka duh. Cucun zeipaoh hi ṭuanṭi si ṭangṭi si ti ka duh. Cucun ka ruah ning zong hi Khrihfami kan si caah zumtu kan si caah aho cung hmanh ah pengtlang hawih in thleidannak ka nei lo. Kan tuah khawhmi paoh kha kan tuah cio lai i mikip nih an ṭhanpi ve khawhnak ding tu kha i zuam kan hau ti a ruatmi ka si. Tuzaan ah Thlantlang peng ka van tinak ka timi ah hin phundang in ruat hram hlah u ti zong kha nawl kan duh hna. Zeicahtiah cun hi bantuk zawn tete in khi kan dam lio ah atu bantukin ram a si lo hnu hlan i ram tlawmpal ṭhat deuh lio ah thinlung nuamh lonak a ngeimi zong um el sual zong ah khakha ka chim duhmi si lo i tuzaan cu chim ko selaw nan pi le nan pu nih Thlantlang i khi motor lam hna hong chuah khawhnak ding an rak cawh ning vialte theitu keimah ka si. Zeitluk har in dah an rak cawh. Ka pa le pawl hi Thlantlang lam on puai ah hin khuate lei in riahcaw an phurh i vai ah party Kawl party nih cun an duh ning cun meeting an tuah ve hna le an rak nuam ngai ve i party meeting rak tuah pah khin khuate in an rak ra hna i Thlantlang i khi RTC in lam onnak an rak tuah le thil phurmi in zanmui a rak tlung i cu zanmui a tlun i a mit a ceu tuk ning cu timi khi an rak chim ah khan rak a nuam tuk. Ka chim duhmi cu tuzan ah khan kha bantukin kan peng kan tlang ah motor mit ceu ngai in pakhat hnih te an hmuh kha atu lio New York City i ceu tuk in zan khuate mei a vangmi bantuk khi si an thinlung ah. Nan nu le nan pa nih an feel ning he zeitluk in dah kan sifah kan sifak tuk i cu bantuk sifak tukmi miphun kha khoika peuh Thlantlang peng lawng si lo Laimi dihlak Chinmi dihlak kan si i hremtuarnak le kan ing fawn i cu lak i khuasa ṭhu dirmi nu le pa hna nih a kan rohmi cu khua le ram lam le sul te hna an si. Zeidang inn le lo inn ṭha roh awk kan nei lo. Tangka um lo zeicahtiah bank zong pe a um lo cu. Thlantlang peng i bank atu i ralkap Kawl ralhrang hna an i dornak CB bank cu keimah ka kal lio hmanh ah inn lawng an sak le an on rih ṭung lo. Tluk tiang in khual ram hi ṭhangcho lo ding rak tuahmi kan si. Le sihmanhsehlaw nu le pa hna nih biatak tein an van ṭang i Thantlang High School hmanh khi Hakha i High School ka kai lio 1970 kum ah khan rak tuah a si. Cu ahcun ka hawile pawl hna kha Thantlang an rak i ṭhial i cuticun Thantlang ah an rak lak hna le high school an rak kai. Le khakha Kha bantuk ceu in sianginn te hna tlaipi hnu lawngah kanmah hna kan tlanval i high school i kan awn kum hrawng ah khan kha ti khan high school hna khi Thlantlang rak um ceu si i atu bantukin Thlantlang zeikatila a kang utmi vialte sining vialte inn lo vialte kha ti a van can khawh khi Pathian nih hi tluk in sifak santlai lo a simi hna miphun hi Ka miphun ah ka thim hna ahcun, thluachuah ka pek hna ahcun, ka rian an ṭuan khawh la ti ruang bak ah ramdang a kan phanhter. Thluachuah kan pek. Le cucaah cu a bik in Thantlang peng pawl challenge kan duhmi hna cu ka theih tuk. Lailei ah kan sifak tuk le din ei hna kha kan paam peng le rawl ei awk um lo i lo tuah awk khol um fawn lo i cucaah Lairam ṭhanchonak kan timi Chin Relief and Development Program khi Thantlang ah New Eden Garden te hna tuahmi pawl khi keimah nih ka rak dirhmi si, ka rak thawkmi si. Zeitluk in dah phaisa kholh a har timi kha hika ram kan phanh hnu hmanh ah ka hngalh ko. Maw committee in kan tuah i kan ṭang kho lo. Kan rak ṭang kho lo. Atu bantukin raldohnak le kan ram ah thihlohnak le innlo vialte a kangh tik zongah hin zeitluk in dah phaisa thawh hi kan zaang a ze. Cucun kan tho kho lo, kan derthawm tuk. Hi tluk in thluachuah kan hmuh hmanh ah hin tihin a si. Ka chim duh deuhmi cu khual ram hi a ṭhancho khawhnak ding kan ti khawhnak zawn cio cu kan rak i zuam cio. Ka chim a si cun vailamtlang pawl kha ka sawm hna le saisi chuak lam hna khi menghleng ah pei kum thong hnih le kum hra in kum thong hnih le kum hlei kha ta kum hnih chungah ka cawhpi hna cu ka chim lai. Zeicahtiah kan ram hi sifak tuk in a um ahcun kan minung hrimhrim hi pei vawlei cungah minung hawi kan lawh lai lo hi ti kha nan pale nih kan phang bak. Le cucaah cun a si khawhnak lam paoh kha kan hawl i rethei tein hika lei ah Pathian rianṭuan kan si le tangka tampi hmumi zong kan si lo nak khan thlacamnak te he kan ram kan miphun caah ti cu rianṭuan cu kan rak duh. Ka chim duhmi zeitindah Malaysia kan ratnak ding kong zongah zeitindah kan rak ṭan cio hna ti kha a bawm lulh in va chim lulh awk cu ṭha lo le voi zeizat dah State Department te hna kan kal Malaysia ah kan miphun cu bantuk harnak an tuar i tiah kan rak tlawn lawng si loin State Department pe voi tam an tang ah kan kun cu. Le cu bantukin kan miphun caah rian kha aho paoh nih ṭuan kan duh i atu bantukin Pathian nih thong tam ngai Malaysia in USA ah a van kan phanhpi. Australia minung thong tampi nan phan i Norway nan phan i Canada nan phan i nan umnak vialte cu ka hmuh dih cang. Zeitluk in dah khua nan sak, zeitin dah nan ṭhutdir cio, hika USA ah cun state 27 ah kan um i CBC USA Khrihfabu umnak ka len lonak ka kal lonak um lo ka hngalh dih fawn. Zeitindah kan ṭhutdir, zeitindah kan nunning pei ka theih dih ve cu. Zeitluk in dah Pathian nih thluachuah an pek hna ti pei ka theih cu tuzan ah. Le Malaysia kan rat zong ah khan taktak te cun Thantlang peng pawl pe hawi hlan ah a pha hmasa mi nan si kha. Cucaah cun Pathian nih chuahnak an pek hmasa mi hna kha a ngaingai lo cun Pathian dawtnak vel hi thei lo in kan um awk si lo. Atu bantuk harnak kan tong i nu le pa hna aw khati khi Mizoram i an um te hna zongah Chinmi dihlak mu khi Champhai tiang a kenkip ah khua kip ah kan kal lonak um lo kan hmuh dih hna. Zeitluk dah an tuar an tem. Inn lo ṭha ṭha an neihmi hna nuam tein atu hin cun ka fanu ka fapa nih inn lo ṭha tuk a ka serpiak i a ka sakpiak cang i hi pin ah cun nanmah zong nih nan dawt hna i zeidah nan ti hna kha rian rak ṭuan hlah u lakphak ti tu kha rak ding peng u nan ti hna le Thlantlang khua ṭhat lio i zing i lakphak ti dawr kal cu vanram phanh tuk in pe rak ruah si cu. An i nuam tuk. A va pha ve mi zong kan i nuam kha teh. Cu bantuk dirhmun a kan chiatu cu Pathian nih thlaw a chuahmi hna fanu fapa nanmah nan si. Le kha bantuk lio ah kannih hna zong nih kan i nuamh ve ning, aho paoh kan i lawm. Le khati bantukin Pathian nih khan thluachuah a van in pek hna caah Thlantlang zong kha tluk a ṭha i sinatu in Kawl ralhrang hna ruangah hiti bantukin innlo vialte he a rawk dihnak si. Kawl ralhrang pawl hi Pathian a zum lomi an si Buddhist an si. Buddhist cu khi kei zong Buddhism hi mu ka doctor cawnnak ah hin subject pakhat in ka cawng ve i hika ram ka phanh hnu ah Buddhist biaknak cu Pathian pakhat hmanh ai tel lo. Mahasana Buddhism timi ah khin ser lomi timi biafang pakhat a um. Ser lomi ti biafang hi Pathian hi ser lomi amah te dai sermi ser a si hnga maw ti awk ah khin a vai ah zei kan ti lai cacawn ahcun zeiti tal in Pathian nih an kawh ve ko hna to Pathian to nan sin um ve ti chim awk ah a um hnga maw ti a um lo. Kawlram Buddhism bang cu Theravada Buddhism ti sele Conservative Buddhism si zeihmanh biaknak a um lo. Cucaah cun Min Aung Hlaing te pawl Kawlral Kawlram ralhrang pawl nih hiti a kan uk ah hin zei nih dah lung a thlenter khawh hna la ti awk hi a har tuk. Biaknak hin cun tahchunhnak ah kannih Laimi kan caah hin cun Pathian a zumtu bak kan si caah i dawt kan duh ahcun i rem kan duh ahcun a ol te. Zeicahtiah Pathian dawtmi fa kan si cio kan ti ahcun kannih Laimi Chinmi dihlak caah cun Pathian zumtu kan si. Jesuh Khrih ruangah nunnak hmanh a pe ngam vemi miphun kan si caah hin duh ahcun i dawt hi olte. Sinain a kan that cuahmahmi Min Aung Hlaing le a ralkap pawl nih hin cun kha bantukin a kan hmu kho lai lo. Fim hna selaw, hngal hna selaw, minung cio in si, Pathian sermi an si ti cu an hngal fam lo cu. Minung cio an si. Minung cio an si caah anmah bantuk tein si ṭhatnak an duh ve, rumnak an duh ve, zalong tein nun an duh ve, vulei nuamhnak hi an nun chungah an duh ve tiah tuzan ah kan rianṭuanmi hi peace and justice kan timi hi si le peace an herh ve, daihnak an herh ve, dinnak an herh ve i an zalonnak te human right an neimi hi pe ve hna usih ti khi hngal hna selaw cu biaknak an hngalh lo zongah a hei kan ti men hnga. Asinain an hngal lo. An hngal lo i annih cu kha bantuk hngal loin an um caah meithal in kanmah thah lawnglawng kha an thiammi si. Le cucaah atu bantukin mi zei paoh kha khi nu an ti lo, ngakchia an ti lo, an hmuhmi paoh hna, an hmuhnak paoh ah an kah thluahmah hna i hitin thi thluahmah si inn le lo vialte Kawlram pumpuluk ah khangh le uh a sinak si. Laimi lawng nih Chinmi lawng nih kan tuar lo. Ram pumpi ah kan tuar. Kalaymyo vialte kan miphun hawi hna umnak vialte an tuar dih. Tidim zong a kang. Kha vialte kha ti a cang dih. Mindat te hna zong a kang ti bantukin a cang dih. Cucaah cun tuzan ah hin vei ah hi bantuk ralhrang zeihmanh a ṭih lomi minung hawi zawn zong minung ve an si ti i a ruat kho ti lomi minung a hrut cangmi kha meithal in kah lo ahcun doh lo ah khan cun lamdang a um ti lo. Le cucaah cun kan ralkap hna nih an doh cuahmah ve nak hna si. Thih cu an ṭih ve, sihmanhsehlaw miphun an dawt ve. Ka miphun hi, ka nu ka pa hi, ka u ka nau hi, kan miphun hi, hi hna pawl kan ṭhawl dih hna lo i hika hmun in kan zamter dih hna lo ahcun zeitik hmanh ah thanuam lawmhnak an hmu lai lo. Kan ram ah hin Khrihfa kan si, Pathian pennak kan sin ah tlung ti i kan chim tawnmi kha a taktak a cang kho lai lo ti a hngaltu zong an si kan ralkap hna hi. Le cucaah caan tampi cu biaknak rianṭuanmi la zong nih cun biaknak rianṭuanmi zong cu nan van kan challenge pahnak um ve ko nain biaknak rianṭuanmi hrimhrim zong nih hin na ṭhan venak kan ṭhan venak zong kan zoh ve hau. Vei ah khi zei kan ti lai a um sawh ding kan si ti ding si lo. A kan cawmkengtu cu Lairam a ṭhangmi nu le pa an si. A kan cawmkengtu cu Lairam a si. Kan Chinram a si. Cucaah cun kan Chinram caah hin rianṭuan ding kan si. Kan Chinram zong cu Jesuh Khrih pennak a tlunnak ram a si ti kha voi zeizat dah kan chim. Cu ram rawk ko ding ahcun ahodah Pathian na fial lai? Ahodah ka lamkaltu si lai? Ti kha Profet Isaiah sin a rak chimmi kha Profet Isaiah sin tham ah cu anih cu luatnak kong a chim i saltannak kong te hna, saltannak in luatnak te hna kha chim i damnak kong te hna chim i cucu Jesuh Khrih in kan dam, Jesuh Khrih in kan luat timi vialte a rak chimtu profet si. Pathian nih kawh. Nihin ni ah hin kan ram damnak ding ah hin biaknak rianṭuantu zong kan kawh ve. Khrihfa upa vialte zong an kawh ve hna. Cucun evangelist zong an kawh hna. Cucaah cun hiti kutsih men sawhsawh ka um la ti kha Pathian nih a duh lai lo. Kan ram hi amah ram ah a ser cang caah kan rian a si. Thlantlang peng ka van in focus deuhmi hna a ruang. Thlantlang hi ser ṭhan kan duh. Kan fanau le nih inn nan sak ṭhan dingmi kha nan sak ko lai cu teh. Nan sak ṭhan ko lai cu teh. Pathian nih pei hi bantuk in harnak kan ton cu kum thum chung hmanh ah hin tam tuk thluachuah an pek cang hna kha. Le cucaah cun Thlantlang in luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding ah hin tuzaan ah biatak te khan ṭang usih. Kan ram ah hin atu i kan kalpi cuahmahmi peace and justice kan timi daihnak le remdaihnak kan timi dinnak a len khawhnak ding ah hin kan ram caah hin meithal in kah a hau i cu lawng a za lo hi aw kan miphun lakah dawhawh dinfelnak a herh tuk hi. Hi bantuk lio zong ah dinfel rak hau. Tangka chawva suingun in hiti tangka tlai i bawmhnak tuah lio zong ah din lo khawh a si, fel lo khawh a si. Dinfel kan hau. Pathian ṭih kan hau, Pathian ṭihzah tein nun kan hau. Le ka chim duhmi caan sau ngai ka kal ko nain Peace and Justice Committee nih kan rian ṭuan khawh bikmi a cangmi cu Kawlram hi US cozah nih khi a rian a ṭuanpi khawhnak dingah phunglam a herh caah khan Burma Bill of 2022 timi kha rak tuah hmasat seh. Mah cu tuah hmasatmi cu vai ah kanmah Peace and Justice Committee zong hi kan santlai ngai. Zeicahtiah midang nih hin a cafang in kan ti ko lai democracy ti i an timi phung an ṭialmi Mirang hika i kan senator te pawl an ṭialmi kha a za ngai an ruah nain kha bantuk kha kannih tlangcungmi mi tlawmtuai kan caah cun vai ah a za lo. Kannih nih cun federal democracy kan ti lawngah mi tlawmte simi miphun fate pawl zong nih hin duhdim nunnak kan nei kho lai, democracy tling kan nei lai ti ruah in cu biafang ti bantuk kha biafang khan kan faih ve i cu bantukin pariat hrawng cu pei hika US cozah nih hin phung ah ai neih cu. Cu bantuk cun santlaihnak kan nei ko nain hi pin lei ah si khawh chung cun kan ṭuan cuahmah ko. Atu zong appointment tuah kan i tim ve ko peng ah le appointment tuahnak belte cu US election nai ca hin kan senator te pawl an i manh lo ngang cang i ton can har taktak ve sihmanhsehlaw a si khawhnak lam paoh kan i zuam ve. Cucun kanmah bantuk rianṭuan ciomi Kawlram in miphun dang hi bantuk in harnak a tuar ciomi paoh nih rianṭuantu an nei i Muslim pawl zong nih Rohingya pawl zong nih khan rianṭuantu an nei i hika US cozah chim pengmi khan um i cuti ṭhiamṭhiam in Kachin zong nih khan an nei cio i Karen zong nih an nei cio i cuti bantukin kan dihlak cio nih zeitluk in dah kan miphun le kan ram caah rian kan ṭuan khawh hnga? Phaisa le bawmhnak hna hi zeiti maw in a lut kho hnga maw ti kha lam cu kan dap cuahmah. Nihin tiang kan tuah khawh lo hmanh ah kan lung a dong lo, a si khawh chung in kan zuam ko lai ti kha kan kan chim duhmi si ṭhiam. Cu zong ah cun a kan dawtu Mizoram lei in Chief Minister te hna an si zong ah khati NGO upa vialte hna zong hi a kan dawtu an si hong kan daw peng ko u ti kha lawmhnak kan chim pin ah hong kan daw peng ko u unau kan si pumkhat kan si ti hi kan chim pengmi hna si. Kei zong December kum thong hnih le kum 22 ah khan Lawngtlai LEKBK i Mino Department kum 50 tlinnak Golden Jubilee ah vai ah thawngṭha ka chim ve an rak ka sawm caah tuzan ah biakku zong hla sa mi se Iangku vai ah Iangku zong hla an sa. Cu lio zong ah ka chim bak mi cu atu ral kan dohmi hi Chin mino nih Lai mino nih kan tei lo ahcun nanmah nih nan doh la ti kha ka sawm hna. Cu civui khawmpi ah ka sawm hna. Zeicahtiah miphun khat thisen khat kan si caah khan kanmah nih kan si khawh cu kan doh la. Kan tei lo cun na kan dohpi la ti kha ka sawm bak hna. Vai vei zong khi va ngai ko u, ka phungchimnak zong va ngai te ko u, maw a ngai duhmi an cun. Cucu si tu chun ah tuzan ah chim kan duhmi hna cu hi bantuk lio caan i midang deuh zong kan hei sawm lengmang lio ah a chung i a tuartu le nu le pa zong khua an sak an ṭhutdirnak hmunhma neitu le inn le lo a kang uhtu i hit vialte si lio le u le nau a thi cuahmah mi kan fale thi cuahmah lio ah zeitindah nan hngilh khawh? Kei ka lung a leng ngai cu tu hrawng hi Thantlang bak hi ti van kah a si kan nau le hna ai hliam mi hna an um a thi mi hna an um ti bantuk thawng theih cu ka lung nih a cel lo ka thinlung nih a cel lo ka tuar ka tuar ngai le cucaah tuzaan ah hin kan fale vialte a bik in Thantlang peng fanu fapa fanau le vialte ho u rianrang tein tho u nan tangka kha Bawipa nih thluachuah an pekmi hna kha vai ah si kawl ṭhannak ding Bawipa thluachuah tampi don ding caan nunnak damnak caan hi tampi na nei ko. Atu lio bak in cun kha bantuk na thluachuah kha kan miphun nih a herh caan um lai lo. Atu bak hi a herh lio caan si caah rian ṭuan khawh van i zuam ko u, van tho cio ko u. Rethei tuk in a ummi zong nan um ve. Chawva suingun ṭhudirnak a harmi zong nan um ve ko, kan theih ko. Nanmah vialte zong nih nan pek lengmangmi ruang zong ah khan tampi thil hi thil ṭha na kal i teinak zong kan ralkap nih an hmuh khawh lengmang nak zong si. Cu caan ah cun a bik in Pathian thluachuah tam tuk a hmumi pawl daithlang hlah u ti zong chim kan duh hna i sifak santlai lo tete kanmah cio hna zong hmunkhat te ah mu kan thawh khawh chun te kha takaw kan tam tuk caah hin tam tuk ai chuah i hna le zaang lian ngan tuk ai cang i Pathian ram kauhnak ca dingah kan ti ko lai kan Chin ram runvennak ca dingah thazaang lian tuk ah ai chuah cu. Cu caan ah cun i siang ko usih i siang ko usih kan khua kan ram kan miphun caah i siang u selaw pek khawh kha i zuam ko hna si ti kha sawm kan duh hna. Kai lawm. Te kan i lawm tuk hringhran. Te mah rianṭuannak he pehtlai zong siseh atu hi Thantlang bik in Thantlang peng Pathian nih thluachuah a kan pekmi Pathian Pathian thluachuah kan donmi vialte. hi amah sunparnak caah kan man khawh nakhnga dingah man kan challenge ti ko ning fawinak in chim ti ko selaw si tu lio ti cu mah le mah i hlam caan bak ka si ko kei le bang ka ti kan pasal ṭha hna thisen nih kan min fak bak kan a kan auh ka ti ki cu kan min fak bak kan a kan auh i zual ko zual ko au thawng khi zual ko au thawng bak si atu i tutan a bik in Thantlang lak ṭhannak Thantlang operation Tidim operation Fort Rong hi cu bia zong hi fak nawn fak lak fak lak kan chim hi a hau ko pumpak kan i huat le pumpak in i niak neih bia khi si lo khin kan sining cio a kan challenge tuk mi thil a si caah hin khi tilim timi zong hi sia tilim operation Fort Rong timi zong hi tilim Lai ki national animal mi kan miphun nih kan neihmi ramsa saṭil innzuat saṭil a si i dotla ah thilpi pa cem kan tuah tik poah kan kan hman tawnmi an si i amah tilim sia hrimhrim hi ti cawh lo sia kan ti lai cu sia taktak setling taktak a simi sinak a neimi khi si i cucu tilim sia kan ti lai mi nih kan sunsak ngaingai mi zong a si le khakha atu bantuk caan ah hin Chin miphun Lai miphun ka si timi lungput taktak lungput tling a neimi nih cun Thantlang operation Thantlang lak ṭhannak ding kongkau ah atu ralhrang nih a kan tuahto ning vialte ruat in Kawlram chung dothlennak ah atu model ah chiatnak lei ah tuarnak lei ah model ah kan hmanmi kan si i Thantlang bantuk an si. Thantlang bantuk nan tong ve sual lai timi kan theih kan theih pengmi si i kan i fahsak ti zongah der pheh chia pam pheh chia kan si kho vom lo cu tu tiang hi hi dirhmun kan phan ko. Na cucaah cun ṭanlak ṭanlak ṭualmal tu kha kan hau ko hna i atu bantuk caan ah hin a kenkip in ṭan cu si ko. Asinain van i challenge hlei deuh a haumi cu Thantlang direct bakin Thantlang pehtlaihnak a neimi khua vialte pumpak vialte minung ka si a timi min min ṭha ti i full name a neimi paohpaoh nih kan min fak bak in kan i auh i kan min fak hi bawmhnak halnak lawng ah maw refugee soknak hei ti le zeimaw bawmhnak bawmhnak soknak lawng ah kan hman lengmang lai voi zeidah kan hman cang zeizat bawmhnak te zeizat kan hmuh zeizat rianruam dah kan hmuh cang ngai te cun America dirhmun chim ahcun a tam u cu Laimi hi tax return a ngahmi kan si rih. Tax return ah hin a thong thong in a ngahmi hna hi atu an kan tampi. Kan tax return kan ṭuan man si lo cu, kan hlawh man si lo cu. Hika America hna nih cun kan ṭuan lomi lahkhah tangka ei kan duh lo an ti. Atu government shutdown a um tawn. Cozah shutdown an khar caan ah khin lahkhah an pek hna. Hi atu senator pawl Congress meeting kaimi pawl khi kan ṭuan lomi lahkhah kan kan duh lo an ti lahkhah kha cucu ani cu kha bantuk lungput kan nei kan nih cu benefit lak rumro kha thiam le ṭhawn le fim ah kan rel le ka kan zeihmanh a poi lo ka kan ning zong a zak lo annih cu ramsertu lung lungput pical nih cun an ṭuan lomi lahkhah ei kha an duh lo. Kannih cu kan ṭuan lomi hlawh kha he benefit kan hong sok le mi dothlennak tuah cia an thisen he an rak rianh vemi an nunnak he an rak rianh vemi ram ṭha kan hong phan hna le cun cu a hong phanmi hna nih atu bantukin kan ram kan miphun thil a van ton ve tik i thlachiat thlachiat ruat loin kutsamh hna kan theih lo, thazaang chuah hna kan theih lo si ahcun mah hngal lo timi taktak khi kan si i Pathian zong a kan hngal bal lai lo. Mah hngal lo timi cu Pathian zong kan hngal lo i Pathian zong a kan hngal bal lai lo ti khi cu ka chim lengmang mi khi si. Mah hngal lo nih khua zong an hngal lo, khua hngal lo nih van zong an hngal lo, Pathian zong an hngal lo. Cucu a kal ning te khi si. Cucaah cun uh, mah le mah i hngalh i tuah hnga ding i hngalh i cuti i ṭanlak cio hi kan hau. Biafak pipi zong hi tu ahhin chim a hau ko. A bikin Thantlang peng Thantlang peng ummi khua vialte a khua zong kan cawl lai, pumpak zong kan cawl lai. Le cucun mah le sithiam ning paoh kan cawl lai i Thantlang hi cu Thantlang khua a bikin Thantlang khua a tomi Thantlang peng hrimhrim nih zong nih hin zaanghlei van cawi hna usih law thazaang chuah ṭualmal ko hna ti hi kan chim lengmang mi kha atu zan zong ah khin than ka van nolh ṭhan duh ve. Cun update kan nei kan nei ma pu van kei hi update ka van nei ti lo le nangmah na nei ma? Lo siseh. Pu Tluang Hnin Thantlang laknak ah a van i nolh ṭhan dollar 50. Cun min chim loin a van i nolh ṭhan dollar 50. Ma cu update ka neihmi si. Kha kan zapei beng a si a sunglawi tuk. Siseh. Na lawm tuk. Asicun Tungte biahal duhmi siseh nangmah lungtap dihmi hna neih ahcun van chim rih ko law cucun biakku nih hla kan sak piak lai le kan pastor kha donghnak biacah tawi le donghnak thlacam dingin cun kan caan kan donghter colh te ko lai. Hello, Dr. Boy tampi kai lawm. Se atu hi kan mipi minung tampi lungfim in kar hlang cuahmah mi kan um ko. I sihmanhsehlaw kan chim lengmang bantukin kan miphun ningpi in miphun kong ahcun kan thuk deuh lo hrimhrim ko ti kha zeimawzat cu hong lang i a caan ahcun biafak van chim zong cu a kan thlauhtu tampi nan um nain biafak van chim deuh lo ah le zei ah kan rel fawn ṭung lo ti bantuk khin kan um hna i hi tuzaan ah van nolh ka duhmi tu cu kan miphun i fak deuh i khua kan ruah haumi cu phungthluk ah an chim lengmang mi ngakchia a tlak hnu ah hleidonh ti lengmang mi kha kan si i atu ah hin a ngai te ti si ahcun AA pawl kong kan chimmi pawl vialte zong hi van kan rak chim cang bantuk khan a tuan tein rak i ralring usih, biatak tein hriam le nam zong rak rak i dap usih, mipi zong fak deuh in rak cawlcang usih law atu dirhmun zong khi kan dir hnga lo ti kha oi tam nawn te kan chim cang. Cu ve bantukin atu zong hi Pathian nih a kan umpi lai i Thantlang kong tu ah hin cun keimah pumpak in cun ka lungre thei tuk lem lo. Atu zong nizan ah thawng kan theih dih bantukin Hakha le Thantlang karlak kan keih zeimawzat cu an van lak ṭhan ko hna i kan pasal ṭha hna nih atu hi kan Chinland ralkap nih biatak tein an dir-awnh ko hna caah khan kei ka thinlung ah cun Pathian nih teinak a kan pek ko lai. Amah belte cu a duh bak in a duh cang caah khan caan zeimawzat te tu cu a rauh a hau. Cucaah cun lungsau in kan pasal ṭha hna zong nih hngak ko hna seh, kan mipi zong nih thlacamnak he chaw le va he ṭang ko rih usih ti kha cucu tlawmpal te van chim chap ka duh le atu dirhmun kha ko nih kan theih dih bantuk khan kei cu Pathian nih a kan umpi lai, teinak cu kan hmuh hrimhrim lai Thantlang kong ah cun ti kha cucu kei ka zumh ning le ka hmuh ning a si ti kha tlawmte van chim ka duh. I atu ah kan chim lengmang bantukin kan miphun chungah hin kan dihlak tein kan miphun ningpi tu in cun kan sining dirhmun kha ai khah thlu lai lo caah khan sihmanhsehlaw minung zeizat tal zeimawzat tal nih hin kan miphun hi a luat khawhnak dingah kan chim lengmang bangin ramleng ah a chuak cangmi kan miphun hawi le kom u le nau lakah hawinak in Pathian thluachuah tam deuh a tingcomi ti usalaw vawlei thluachuah tam deuh a tingcomi minung tampi kan um ko hna. Hi chungah hin kan miphun luat taktaknak dingah atu zong kan au lengmang. Minung pakhat nih wince luh man ah thongkhat bak tiah atu tlang kan au cuahmah. Hmaizarh lei in cun biatak tein tlang kan au lai. Atu hi minung 60 70 nih keimah sinah min nan van pek cang. Dollar thongkhat he nan rak chuak cang i atu cu tu zarh ah hin confirm kan van tuah lai i statement vialte kan van chuah hnu khawh in hmaizarh lei khin cun biatak tein cucu tlang kan van au lai i cu chungah cun kan miphun luat ka duh bak pasal ka si ve, nusal ka si ve. Hihi cu kan dothlennak a dongh hlan tiang kan Chinland ram hi a ning te i kan cohlan tiang kan dir bak lai a timi minung kha a tlawm bik minung thongli thongnga kan i kawl lai. Cu chungah cun a si khawh chungin pasal bak ka si ve a timi, nusal ka si ve a timi, ram le miphun ka daw bak a timi cu tel khawh dih rak i zuam u. Cucaah cun atu kan chim lengmang bantukin atu bantuk i kha bantuk dirhmun i biatak te kan i pek ve tung lo a si ahcun ngakchia a tlak hnu i hleidonh ti bantuk pawl kha kan chuak te ko lai. Cucaah cun a si khawh chungin atu tein lungfim hna usalaw kan ram zeimawzat atu ah kan chim lengmang bantuk kan miphun nih ral pahnih nei ah kan cang. Kawl ralhrang pakhat atu ah AA zong nih atu ah hitihin hetchet tiah an kan nammi zoh tikah hi vialte van ruah tikah pasal nusal ai timi khua a ruat khomi paoh nih cun biatak tein kan van la hna usih ti zong kha van sawm hna ka duh. Cun cu lawng si lo nihin ni ah kan theih bantukin atu ah zeitluk in dah AA hrawnghrang an thil tuahmi atu ah UN tiang a phan i zeitluk in dah atu ah khin news nan theih cio ko lai. Zeitluk in dah mithah zong zei an rel cio lo. Hi bantuk minung an si tikah hin kan miphun chungah anmah bantuk pawl ai sawmmi tete zong kan um cang tikah hi pawl thil hi kan i ven lo sual a si ahcun kan miphun caah hin zeitluk in dah ṭihnung a si te lai ti zong kha biatak tein mipi nih atu tein ruat cio hna usih law a si khawh ahhin cun atu kan chim bantukin tukum chungah global ningin kan miphun dihlak khoi ka ram kip i ummi cio zong kanmah le kan ram cio ah a si khawh chungin ṭuanvo neitu kan um cio te hna lai i cu ahcun a si khawh chung i tel cio hna usih. Cuti i minung thong thum in thong karlak kan i kawl khawh a si ahcun fekfuan te i kan dir ko si ahcun atu ah policy zong ṭha tein kan thlak cang. Kha vialte ṭha te i kan rel cio lai, kan i tel cio a si ahcun kan miphun i kan chanhchuah hrimhrim lai. Pathian nih hin minung pa zeizat dah miphun chanchuah ngam taktak dingah a dir ve lai ti hi a ngaite ti si ahcun kan thinlung put a zoh cuahmah lio kan timi kha a taktak in atu hi rianṭuan kalpi si cang lai caah khan atu te hin nan thinlung innka rak ong cio u law a si khawh chungin kan ram a luat hlan lo hmunkhat te ah ka dir bak ve lai a timi minung a tlawm bik thong nga tal kan chuah khawh nakhnga cucu nan thinlung ah rak ruat cio u. Khatite i kan ṭan ko si ah khan cun atu i kan ram le Pathian nih a kan pekmi kan Chinland nih a sining tein kan kut ah a kir ṭhan ko lai, Pathian nih a kan pek ṭhan ko lai timi te kha van chim ka duh le hmaizarh lei in cun aho sin aho sin ah dah phaisa van thawh khawh si, aho sin ah dah min pek khawh si timi vialte zong thawng kan in thanh hna lai. Cu hlan chung zong a min pek a duhmi cu vaurawng ah pek van pek khawh thluahmah si, kanmah cio sin zong ah van chim khawh si, thawh zong thawh khawh si. I amah belte cu minung pakhat pahnih lawng si loin minung tampi ṭuanvo neitu kan um te lai caah khan hmaizarh lei tu in detail deuh in kan van in that te hna lai i cu hlan zong ah tel ka duh ve timi van i tel khawh thluahmah si. Ai tel cangmi minung 70 hrawng kan si cang. Cucaah cun kha thil kha si khawh chungin fak deuh in rak ruat cio u ti te kha hika zong ah van in sawm hna ka duh i kan miphun hi Pathian nih thlua kan chuahmi miphun kan si. Ramleng zong ah hi zatzat miphun chanchuah kho dingmi kan phan cang ko. Lungretheih ding um lo, kan lung ai rual i biatak te i pek lei zong ah thinlung tak te i kan ṭan ko si ahcun Pathian nih a kan pek ning tein kan kut ah a phan ṭhan ko lai timi te kha cute cu tawi nawn tein Dr. Bawi van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm. Cu cung te hi Chin Club zong ah khan tu hi tu a chimmi zawn ah khan ṭuanvo nganpi a pical taktakmi ai khinhmi ai hlimhmi a si i a bia kha nikhat an van kan phak cio te lai le a kan phak cio tikah khan mah le zawn cio ah thazaang chuah khawh tu kan zuam te ko hna usih. Atu tan ah lebang mandatory timi kha um. Cun zaanghlei cawi timi program kha a um. Khakha ai kemh khi khi a dang cu veve khin si le khakha dothlennak te a duh taktak mi paoh cu kha khan rak i paih cio te ding kha si lai. Kha an van kalpi mi kha kan hna rak tung cio hna ti ka van chim ka van chim chih ka van duh le ka hin oh map update pakhat te ka van tuah ta lai. Mangpum sinin dollar 100 rak lut kut beng nak lawmhnak van ta ding hna usih. Ti Pu Dar Peng nih khan miakku kha dollar 100 khan hla kha an rak request mi a si le miakku ka sa ding ka van in sawm la le cu. A hla chim ma Dr. Bawi? A chim lo le kha cu ai zei paoh kha nangmah khan tim deuh ko la. Lo. Ah, siseh kai lawm hlah van ka request tu cungah khan kai lawm tuk. Tui ka van sak dingmi hla hi kam lo chuncha bang kan dir lai timi hla kha sele a phuahtu hi tleicia Reverend Lairam Hu si. Miphun pi ṭhanchonak ah pakhat fim lawng in a za lo. Pahnih fim zong in a za lo. Kan dihlak in kan fim a herh. Kan rampi ceuternak ah pakhat zuam lawng in a za lo. Pahnih zuam zong in a za lo. Kan dihlak in kan zuam a herh. Kan semnak kan Lairam dawte hi, hi tin maw kan zoh sawh. piar tung let law kam lo chuncha bang kan dir lai. Kan pengpi ṭhanchonak ah pakhat ṭuan lawng in a za lo. Pahnih ṭuan zong in a za lo. Kan dihlak in kan ṭuan a herh. Kan semnak kan Lairem dawte hi hi tin maw kan zoh sawh lai? Kan rampi dothlennak caah sui ngun chawva tampi kan herh. Aho pa maw kan rin ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na piar tung let law kam lo chuncha bang kan dir lai. Kan Khrihfa ṭhanchonak ah pastor hna lawng in a za lo. Upa hna lawng in a za lo. Kan dihlak in kan ṭan a herh. Kan semnak kan Lairam dawte hi hi tin maw kan zoh sawh lai? Kan rampi dothlennak caah sui ngun chawva tampi kan herh. Aho pa maw kan rin ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na piar tung let law kam lo chuncha bang kan dir lai. Lai pasal na piar tung let law kam lo chuncha bang kan dir lai. Hello. Kan i lawm taktak. Pasal cio, pasal cio pei kan si cu. Kan cawl hrim, kan cawl cio hrim hau. Tinak si challenge naman kan challenge hla nih a kan challenge mi bia hla pakhat naman kan sak piak le kan i lawm tuk. Ka hin update ding pakhat te Pu Heng Vung Hriangkhan Pu Van cun a van a fiang te van theih la le Tilim Operation Fort caah dawr zakhat van thawh chap khan kut benghnak lawmhnak van langhter hna usih. Pu Van Pu Heng Pu Heng Vung van thawh lengmang mi si na theih mi si ko lo maw? Amah hi midam lo bak si le ka u si le an khua ka tlun lio zong ah khan Columbus ah khan an inn ah ka um le Pathian thawng in atu cu a van dam ve cang. A kal pahnih tein naite ah khan an thlenmi si. Kum tam tuk te zarh khat ah nithum lengmang ṭawl in a um i cu bu cun a thawh peng. Si ka theih. Si. Na te update ding na nei ti maw? Ka nei ti lo hi. Si. Asi cun si kan caan kal tlapa thluahmah cang le a donghnak lei kan phan cang. Tuzaan i tangka van thawhmi a rak kan zohtu Star kan petu hla request tu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk ti kha kan chim lengmang mi kha kan chim than lengmang rih ko lai. Kanmah Vaurawng zong hi kan chim lengmang material support, moral support kan dothlennak kan ralkap hna dirkamh kha an hau hrimhrim le i atu hi tu le bang cu khi puvan bantuk khan ke zong ka si ve ko. Nazi pakhat dan bak khin update hi zan la zan ṭim zong ah khin van i ṭhangh duak ah khin kan zoh ta peng. Cutluk cun hi atu Thantlang ah zeidah a cang zeital thil a cang ai ṭhumi um maw timi hi kan zoh peng. Cutluk cun kan ngaih ven cuahmah lio cio si lai. Kei zong ka zumh. Cu thlacamnak he hi kan ralkap hna hi dirkamh ko hna usih ti kha ca le nawl sawm ka van duh hna le atu cu hika donghnak khar piak ding in le na duh le biacah tawite biatawite chim in thlacamnak he kan kan live kan donghter ding in kan pastor ka van sawm. Tuzan ah bia kan ngaitu kan sinah ai tel vemi vialte nan dihlak cungah lawmhnak ka van chim duh. I kan chim duhmi cu Thlantlang ah ral kan doh lio si caah Thlantlang kha focus kan tuah a si nain Thlantlang in kan Lairam, kan Chinram dihlak luatnak ding caah khan raldohnak ai thok kha si caah khan voi ah hiti bantukin ral kan dohnak a hram kan thoknak ah hin teinak taktak kan hmuh i a fak bikmi vanchiatnak kan ti ko lai, harnak kan ton i sunghbaunak kan tonnak hmun ah hin teinak kan hmuh ahcun a hram a ṭhat ahcun a donghnak cu fiang ko tiah Kawl phungthluk i kan chim lengmang bantuk khan kan hramthok hi thanuamnak in thok usih ti khi kan chim duh deuhmi a si. Cucun Hakha zongah Cucun hmun dangdang, peng dangdang zongah kan ralkap hna nih ral an doh cuahmah lai i kan Lairam hi ralhrang hna kut in a luat tiang raldoh kan hauh lai caah atu bantuk kha ahohmanh kan i din lai lo. I din loin hiti rian raldoh in khati hmun kip ka kip an kalnak hmun paoh ah khan si biatak kan chuah hna lai i lungrualnak hi kan ral teinak a si ko lai. Cucaah tuzan ah hin ral do cuahmahmi CNA le Chinland Council ralkap vialte mu CNA le cucun CDF vialte nan dihlak mi tampi bu tampi kha nan i kom i hi bantuk in lungrual tein ral nan doh ruangah hin teinak hi kan hmuh lengmang nak a si. Cucaah cun Pathian zumtu kan sinak kha nan thinlung te i chiah cio law i dawtnak pakhat le pakhat i tlaihchan le cuticun kan ṭuanṭi tu ah hin teinak taktak cu Pathian nih a kan pek lai tiin lungrualnak kha pakhatnak ah si ralkap dihlak nih meithal ai tlaihmi dihlak mi le cucun support mi vialte zong nih khan ruatṭi hna sih ti zong kha chim ka duh. Atu cu a donghnak lei kha kan phan ko cang. Le cucaah cun tuzaan i kan chimmi vialte kha si kan chimnak zawn ah hin kan duh a fah ah hin palh a um ngai. Le sihmanhsehlaw kha vialte hi thinlung in kan in khawnden sualmi hna um sual zong ahcun kan ngaithiam u. Ahohmanh kha i khawnden sual kan duh lo. Sinatun a sawm in fakpi i sawm tu kha kan rian a si tiin kan ruah cio caah biatak deuh te khan kan van i challenge deuhnak si. Tuzaan hi cu Mirang te nih nikhat ni hi cu zung zong ah hin va kal in bawmhnak zong va hal hna hlah tiah an ti le nikhat ni cu rian van thok zarh khat chung i van thok khi a har tuk le mi tha tho lo le khi ti khan mi bawmhnak a tlawm an ti le tuzaan hi cu kan hram thoknak bantuk ah zarh khat chung i Monday a si ve caah khan tuzaan i kan chim kan relmi tu cu hi pin lei ah Pathian nih khan mikip kan i tel khawh i teinak kan hmuhnak ca dingah si keimah kai tel ve hrimhrim lai ti i thinlung biakhiahnak te kan neih khawh i thanuam tein kan i tel khawh cionak ding ca tu ah khin si ko selaw Pathian Bawipa nih hiti bantuk kan miphun le kan ram caah thluachuah an pekmi chung tein. nan thawh nan pek lengmang mi cungah kan i lawm i thluachuah vanluhnak Bawipa nih a let in in cham ko hna seh, in pe ko hna seh. Cucun hi pin lei zong ah hin ai tel rih lomi zong nih thanuam tein van i tel cio u. Kan ṭuanmi ai tel ah hin minung hi teinak kan hmuh tikah a nuam khun. Zeihmanh kan i tei lo ah kan i tel ve lo ahcun teinak kan hmuh tik zongah thil ṭha kan ton tik zongah pei a nuamh lai lo cu. Cucaah cu kan dihlak i tel hna sih ti kha sawm kan duh hna. Tuzan ah vaurawng sun thil ah hei ti bantukin kum bak i a kal i a kan ṭhihruaitu le hlasaknak he thazaang latu kan fanau le vialte nan dihlak cungah lawmhnak zong chim ka duh i hi pin lei zongah Pathian in hmang chin hna selaw Pathian nih khan damnak in pe hna seh, thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh. Tuzan kan dihlak Bawipa nih kan umpi in thluachuah kan pe cio seh. Donghnak caah Bawipa sinah lawmhnak kan chim lai. A lianngan kan Pathian Bawipa, kannih cu vawleicung miphun hna lakah miphun fate kan si. Kan Pathian Bawipa kan ram a harnak caan sau tuk kan ton ruangah kan Pathian sifak bikmi zong kha dawtu Pathian kan si ko. Hi lio caan ah dawtu Pathian nang nih cun kan miphun hi nangmah kan i zumh i nangmah kan i theih ve ruangah le kan Pathian Bawipa nangmah caah nunnak ai pe siangmi kan si ve ruangah dawtu Pathian thluachuah tampi na kan pek i kan Pathian kan ram Kawlram innka na on i Malaysia na kan kalter i Delhi na kan kalter i a thar in dawtu Pathian innka na van kan on piak ṭhan i atu ahcun vawlei cung ram ṭha kip ah kannih na fale hi kan khat cang. Thluachuah vanluhnak cu ram rum ram ṭha vialte hna nih an comi thluachuah kha na kan coter ve i nihin ni ahcun dawtu Pathian harnak hi bantuk kan ton lio zongah kan Pathian Bawipa kan zal chungin kan chuah khawh ve dingmi chawva suingun cu na kan pek cia cang a si. Bawipa zeizong te nangmah nih na khaan caah a si i tuzan ah pechantu vialte cungah kan i lawm i nangmah nih hi pin le zong philh hrimhrim hna hlah thluachuah pe hna. A pe kho ve rih lomi ca zongah dawtu Pathian thla kan cam i dawtu Pathian nangmah nih Bawipa mikip a dawtu le mikip khamhnak ca dingah nunnak tiang ai pe siangtu kan Pathian na si caah Bawipa kan Pathian thluachuah vanluhnak pe cio hna law kan Pathian kan miphun hi nangmah teinak hi kan ram ah hin teinak Bawipa uknak he biaknak he kan hmuh khawhnak hnga dingah kan Pathian Bawipa lungrualnak kan pe pakhat le pakhat i dawtnak kan pe kan miphun lakah lung i khah lonak ummi tete zong Bawipa kannih cu nangmah zumtu kan si caah kan Pathian Bawipa i khah lo awk a um lo nang cu pakhat na si thumkomh Pathian na si kan Pathian zeizong te nangmah a tling dih ṭhawnnak hi nangmah ta si kan Pathian Bawipa teinak hi nangmah ta si rumnak vialte cu nangmah sin rami lawng te an si cucaah kan miphun nih na thluachuah kan hrawm khawh nakhnga le teinak kan hmuh tik zongah lunglawm tein kan Pathian Bawipa nangmah sinah lawmhnak kan chimṭi khawh nak lai kan Chin miphun hrimhrim hi kan Pathian pakhat le pakhat i dawtnak thinlung kan pe law i tlaihchannak thinlung kan pe law tiah na sinah thla kan cam. Bawipa na sinah kan i lawm tuk. Hi pin lei zongah vaurawng zun thil i thluachuah pe hna in Bawipa kan Pathian a zan chiar tein hi program han pehzulh khawhnak hnga dingin thinlung in Bawipa kan Pathian thanuam lawmhnak pe hna, thlarau in hnangamnak pe hna, pumsa hrimhrim in ngandamnak pe ko hna tiah Khamtu Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Lawm tuk ne. Kan i lawm. Ṭha lo, Bye bye. Bye bye kha. Thaizan hi Rungtlang lei Hakka CDF lei in kan caan varong caan kan hmang te lai ti kha ka rak chim chung le kan tong te hna thaizan ah. Eh, sima sima siseh kha kan lawm tuk ne kha. Lai ta lai.